káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìṣúfè arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìṣúfè arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà,
nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh,
tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbọ́nkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbọ́nkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbọ́nkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege?
ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì,
ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà.
Ní báyìí sinimá tuntun tá a ní láti wò òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí sinimá tuntun tá a ní láti wò òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí sinimá tuntun tá a ní láti wò òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà.
ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀.
Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbóǹkan, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbóǹkan, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbóǹkan, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì
láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jatto, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà.
Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì.
Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbọ́nkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbọ́nkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi? Láàárín àwọn méjèèjì, ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbọ́nkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan
tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìṣúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìṣúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó,
Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfintótó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbóǹkan, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfintótó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Ọmọlúwàbí ni mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Màjàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Màjàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyá Gbóǹkan, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀ tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà, ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà aṣòfintótó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Màjàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́,
àṣẹ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ìkànnì ọmọlúwàbí ní mí. Ojú tẹ́ fi ń wò wá kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tẹ́ fi ń gbọ́ wá kò ní di bákan náà. Ní báyìí, sinimá tuntun tá a ní láti wò, òun la pàkọ́lé rẹ̀ ní Májàlá apá kejì. Fún àwa tí a ti wo apá kìíní Májàlá, tí ó jẹ́ iṣẹ́ ọwọ́ Ọláyẹmí Jimoh, tí olùdarí eré sì jẹ́ Wàsíù Owóìyá. Nínú sinimá yìí, àwọn jàǹkànjàǹkàn òṣèré ni wọ́n kópa nínú rẹ̀. Lára wọn láti rí Alápinni, Ìyágbóǹkán, Juliet Jàtó, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Ọláyẹmí Jimoh àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Agbára ńlá méjì, ìtẹ́ ọba kan ṣoṣo, tí nǹkan kan tó ṣókùnkùn sì ń mì ìlú náà. Alágbára ọba kan ni arákùnrin kan rí tí ó sì kórìíra rẹ̀, tó sì gbéná wojú rẹ̀ bákan náà, nítorí ó rí ara rẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tó lè figagbága pẹ̀lú ọba yìí ní gbogbo ọ̀nà. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ ni kò mọ ìdí agbára ọba yìí. Ìdí agbára rẹ̀ ni bí ìsúfèé arákùnrin ẹbọra kan tí ń ṣe agbódegbà, aṣòfin tó tó ìkọ̀kọ̀ fún ọba yìí. Ta ni yóò yege? Ta ni yóò fìdí rẹmi láàrin àwọn méjèèjì? Ẹ ní láti wo sinimá Májàlá apá kejì láti mọ èsì ìbéèrè yìí. Ẹ ṣé bẹ́ẹ̀ ṣe ń fojú lóúnjẹ, ojú náà kò ní fọ́, àṣẹ.